Kan Pathian min thangṭhat um seh. Cun tuizan ah hleice in caan in vauhtu nubu pawl par khalah ka lungawi zet. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, a bulletin tla kan nei zo ih, kan bulletin sungah khan tuizan ih kan thupi ding kha kiltu vancungmi ti si ding. Ca Thianghlim hmun khatah ka rak siar ding ih, thlacamnak ka run nei cih ding. Luk bung 4 cang 10nak, Thuthangṭha Luk bung 4 cang 10nak. Ziangahtile Ca Thianghlim in nangmah a lo kilkhawitu dingah Pathian in a vancungmi pawl a fial ding ti a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Kiltu vancungmi thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa, kan lungawi, tuizan ah nang in damnak cahnak in pe ih hmun khat te ah kan in a fale tla minung hi zat in hip khawm. Bawipa, nangmah ih lamhruainak liaulio si ruang kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Na Thuthangṭha kiltu vancungmi thuhla kan zir ding, kan zate nunnak ah Thlarau Thianghlim hna ṭuan ih simtu ihsin ngaitu nunnak ah hlawknak thazaang thar le ziangtinkim in na hmin sunlawinak, na ropitnak a si theinak dingah kan caan ziangzawngza na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Kiltu vancungmi. Vancungmi hi kan thuhla kan zir tuk tla lo tla si men thei, ziangahtile Pathian thu hi a kau zet ih sim ding hi a tam zet ih, cumi a tuizan ah kan sim tuk ciamcomi tla si lem lo men ding. Sinain ka thinlung ah a um zet ih, vancungmi lole hrekkhat in vantirhkoh tla an ti thuhla tuizan ah kan hnenah sim phuang dingin thlacamnak thawn nasa zet keimah ka theitawk in ka rak timlammi si ih, cahmai in hmai 5 ṭha hrawng si, nazi khuai hrawngah run sim thei kan tum ding ih, hmaisa bik ah vancungmi kan timi hi Baibal ah kan zoh si le nunau maw mipa ha an si ke. Vancungmi hi Baibal ah kan zoh si le cu mipa an si. Curuangah zuk ti vek kan zoh ih vancungmi nunau hmel vek, nunau vek kan rak ruahmi khi an si lem lo. A ṭong hram ahcun angelos ti si, angelos Greek ṭong si, os, O S, os ih ending khami kha masculine gender si ruangah mipa an si. Ih pakhatnak ah vancungmi cu nunau si lo, mipa an si. Cun Pathian tla hi mipa si. Curuangah nuthian ti vek kha um lo ih Pathian tla hi mipa si. A ṭong hram ah cu theos ti si, os, O S in ending a ummi si, cumi kha masculine gender thotho si. Curuangah vancung ah cu pa rual an um tinak si cu. Vancungmi hmaisa bik ah thuhmaihruai ah mipa an si. Cuihsin vancungmi ah hin a sual le a ṭha an um. Tuizan ih kan rel dingmi hi a sual pawl thuhla si lo ding ih a ṭha pawl, cumi pawl cu minung sersiammi kilkhawitu hi an rak si ringring. Cipciar in kan lut man lo ding, thukham hlun sungah siseh, thukham thar ah siseh, minung le vancungmi hi an rak tong aw ringring, pehtlaih awknak an nei ringring. Pathian ih palai an si, harsatnak a thlen ding ih ralrinnak petu, harsatnak lak ihsi runsuaktu, Pathian hnen ihsin thu rak phurtu an si ringring. Cumi kha cu cipciar kan rel lo ding ih tuizan ah hin vancungmi lakah ih Lucifer a rak thluntu Thupuan bung 12 cang 3nak ka palh lo si le cutawkah rulhreng in a mei in arsi ṭhen thum ih ṭhen khat a vei thlak timi pawl kha vancungmi Lucifer a tlaknak ih rak thlun vetu pawl, vantirhkoh sual pawl, vancungmi a sual pawl an um. Cumi pawl kha tattat kan riat ding ih tuizan ahcun vancungmi lakah a ṭhami, tui van ih ummi, Pathian ih vancung a simi, vancungmi a simi pawl thuhla kan zir ding ih annih hi thi thei nawn lo an si. Pathian a zia, a sinak hrimhrim tla ih Pathian hi thih ni nei lo si ih, suah ni nei lo khal a si ih, cem ni nei lo si. Cuvekin Pathian in vancungmi a sersiam ah hin thi thei nawn lo, cem thei nawn lo, hlo thei nawn lo ih a sersiammi an si. Cu lawng si lo in vancungmi hi thlah pun awk ti um nawn lo. Minung bangin ci thlah ih pung karhzai vivo an si lo. Annih kha Matthai sungah tla Jesuh Khrih a rel kan hmuhmi vekin vancung ram ahcun vancungmi vek kan si ding, nupa ti vek kha um nawn lo ding a ti. A umzia cu annih cu an nei aw ih fate hring ti vek kha thlah pun awk kha um nawn lo. Pathian ih a hramthawk ih a rak tuah zat kha, khami zat kha an si ringring. Curuangah naute, vancungmi naute zuk tiah tla ka hmu ṭheu ih, a kha Baibal thaw cun a kaih lomi si. Naute vancungmi ti vek kha um lo. Vancungmi cu Pathian ih pitling cia ih a tuah a sersiammi an si. Ti kha pakhatnak thuhmaihruai sisehla. Cule vancungmi thuhla kan lut ding ih kiltu kha part 2 ah khan kan sim ding. Part 1 ah vancungmi thawi pehpar awmi vancungmi thuhla kha cipciar deuh in ka run lut hmaisa ta ding. A pakhatnak ah, part 1 ih pakhatnak ah vancungmi hi Pathian in ziangtik caan ah a rak sersiam, ziangtik caan ih rak um ha an si, an hramthawknak. Baibal ah kan zoh asile, Job bung 38 cang 7nak kan zoh asile, vancungmi hi Pathian in lei le van a rak sersiam hlanah an rak um zo si. Job 38 cang 7nak ahcun Pathian in leilung, kan umnak leilungpi foundation a rak din lai ah hin vancungmi pawl hi lungawi in hla an sak a ti. Bible translation hrekkhat ahcun choir an rem ti si. Vancungmi pawl hin hlasak, choir, Pathian thangṭhat hlarem an si. Pathian in leilung foundation a rak rem rero, leilung a rak sersiam lai ah khan Pathian thangṭhatnak hla vancungmi pawl in nasa tak in ropi le mawi zetin an rak sak. Cule vancungmi pawl hi Pathian ih fapa ti Bible ih rak kawhnak tla an um. Pathian ih fapa, Pathian ih fa. Cucu Job bung 1 cang 6, bung 2 cang 1, 38 cang 7nak pawl ah kan hmu thei. Curuangah vancungmi pawl ziangtikah an rak um thawk, Pathian in ziangtikah a sersiam, minung a sersiam hlan, lei le van a sersiam hlanah an rak um zo. A pahnihnak ah vancungmi pawl in thla an nei pei maw? Cumi kha kan ruat tlang ding ih, Ca Thianghlim sung kan zoh asile khun Isaiah in bung 6 cang 1 ihsin cang 5nak ah seraphim pawl a hmuhnak ah vancungmi pawl kha thla nei in a rak hmu. Cucu thla paruk an nei. Thla pahnih in an zuang, thla pahnih in an hup aw, thla pahnih in an hmai an hup, an taksa an hup, cutin thla paruk nei in vancungmi Isaiah in rak hmu. Ezekiel khal in cuvek thotho in bung 1 cang 6nak ah vancungmi kha thla nei thotho in rak hmu. Cun Thupuan bung 4 cang 8nak sungah Johan in langnak a hmuhnak khalah vancungmi pawl thla paruk nei in a rak hmu thotho. Asinain Bible hrekkhat ah Hebru bung 13 cang 2nak pawl kan zoh asile vancungmi thu a relnak ah thla an neih le neih lo thuhla a rel cuang lo. Curuangah Bible sungah thukam hlun kan zoh asile a caan caan le minung vek tla an lang aw. Thla nei khal in lang cuang lo, minung vek tla an lang lala. Tui Hebru bung 13 cang 2nak pawl khal ah kan zoh asile thla an neih thuhla lampang zianghman a um lo. Curuangah kan khaikhawm asile vancungmi in thla an nei maw ti asile a hrekkhat an nei, a nei lo tla an um si men thei. Curuangah vancungmi cu thla nei tengteng ding ih kan suai asile a rak dik lo men thei. Vancungmi cu thla nei lo liallial ih kan suai ding asile kan mitthlam ah a rak dik lo men thei. Thla nei an lang caan, thla nei lo ih an lang caan a um ti kha si le a si la. Cun a pathumnak ah vancungmi hi ziangzat an si pei? An thlah pung aw thei nawn lo si khawh. Ziangzat ha an si ding? Hinah Pathian thuthiam pawl Thomas Aquinas timi cun ruahnak a rak nei ve ih, anih hin vancungmi hi minung leilung tlun ih milai kan suah thawk ihsi in amai san tiang kan ti kei cu. Cumi minung zate kom, minung hmuahhmuah kom hnak ai a let tampi in vancungmi hi an tam ding tiah ruahnak a rak nei. Mi ruahnak kan zoh sung ding ih maw? Cun Albert the Great timi pa ve thung cun vancungmi ziangzat um ni ti le a rak ṭuat ve, a rak nemhnget lailai. Cucu Kanan in ka run siar ding ih 399920004. A tam lawlaw si. Kan Lai ṭawng cun daih nawn lo. Lung, Kanaan lung pakua rori si. Cumi zat cekci a um tiah a rak ti. An tam nasa. Cuihsin Reform Judaism pawl ve thung cun Kanaan 301655722 cekci a um tiin an rak ti ve lala. Himi pawl hi Pathian thuthiam le theologian hrekkhat an si. Cule Clement of Alexandria timi pa cun vancungmi pawl hi arsi zat an si ding tiah a rak ti. Ziangahtile Job 38 cang 7nak ah le Salm 148 cang 1 ihsin cang 3nak ah vancungmi relnak ah arsi thawn a rel kop ṭheu. Curuangah arsi zat, arsi zat hi a tam tuk, scientist pawl tla an siar cawk lo si arsi hi. Arsi hi tam ngaingai si, tu arsi hi ziangzat ciah um ti hi theih theih si lo. Hiti mit ih kan hmuhmi cawhnuai thlet bungmi vek Milky Way an timi arsi, arsi tom pawl, a hlawm ih hlawm um pawl khi. Khimi hlawm khat hman hi scientist pawl in an siar ban cin an siar tikah Kanaan ti cawk lo, siar cawk lo si. Cumi hlawm khat lawng si lo, a tam tuk. Cu si ruangah, cuihsin leilungpi sin a nai bikmi arsi hi thlapi par an thlen khalah an vun zoh tikah leilung ihsin an hmuh tiat in arsi kha thlapi par in an hmu lai thotho ti si. Curuangah a hla tuk lawmmam tikah minung ih siar cawk ding rual a si lo. Van boruak hi a rak kau tuk ih arsi pakhat le pakhat kan ih hmuhnak cu dai zok in kan hmu. Sinain scientist pawl in himi arsi pakhat le pakhat karlak hi a nai bik an tahmi hmanah khin minung peng ih siar in a daih nawn lo ti si. Curuangah light year, eng kum tiin an siar. Cutluk ih kang aw, asinain kannih zohnak cu dai aw zik, bawr thliar thliar vekin kan hmu. Cumi khi pakhat le pakhat karlak hman khi minung peng thawng siar ih siar cawk lo si, minung peng siar in an siar nawn lo ih light year, eng kum tiin an siar. Cutluk ih kau si. Cumi cun van boruak hi ziangtluk in a kau ding, Pathian ih thil sersiammi kan hmuh ban lomi lengah hin ziangtluk in a nasa, Pathian hi a va ropi ve timi hi arsi ringawt khal in an langter a si. Curuangah Salm 19nak ah van boruak pawl in Pathian ih a ropitzia an langter a si, a ti. Curuangah arsi, Bible ah kan zoh si le arsi, minung, vancungmi pawl hi ziangzat ciah tiin a ngan lo. Asinain an tam thu lawngte a ngan. Cumi cu Luk bung 2 cang 13nak ah hitin a run ngan. Vancung ihsin vancungmi burpi an rung lang a ti. Burpi, vancungmi burpi ti si. Nambat a khen nawn lo. A khen cawk nawn lo tla si men thei. Salm 68:17nak ah cun vancungmi a thawng thawng rori cu a ti. King James, Chin King James ah khan vancungmi a thawng thawng rori ti si. Siar ngaihnak um nawn lo si ke cu. Daniel bung 7 cang 10nak cun a hmaiah cun 10,000 ih hmun 10,000 an ding a ti. Vancungmi 10,000 ih hmun 10,000. Thupuan bung 5:11nak ah cun, cun an tam lam cu 10,000 ih a let 10,000 le a thawngtel ih thawngtel an si a ti. Himi hi Pathian thuthiam pakhat cun 100 million hnak ih mal lo si a ti. Hi Thupuan bung 5 cang 11nak sung ta vel hman hi. Cu si ruangah Bible sungah vancungmi ziangzat ciah an si timi kha fiangten in sim lo nain an tam lawlaw, an tor lawlaw, an nasa lawlaw timi lawngte cu a fiang si. Bible sungah Elisha ral ih an kulh kan hmu kha tio. A thluntu pa in zingtho mit a vun nuai ih khuadang vun tang cu ralkap ti ṭhep ṭhep in tam ngaingai an rak kulh, a thla phang. Elisha a sim. Elisha in thla camsak ih, "Bawipa, mit vanter aw," ti. A mit a vun vang, a vun zoh cu, khai ralkap hnak ai a tam, a let ih let tam serser in vancungmi in khai ralkap kha an rak kulh ve sawng a hmu. Cucun a thla a phang nawn lo. Curuangah vancungmi hi an tam zet. Cuih vancungmi cu tuzan ih kan sim dingmi innkiltu, kanmah innkiltu ding ih Pathian ih palai a hmanmi si. Curuangah ziangtluk an tam timi kan rel ih, rel cawk lo si, ngan cawk lo si, an tam lawlaw si, in daih tuk. nang le kei pakhat hnih khat in kil thei dingin vancungmi hi an i aa mal lo, an tam zet si. Cun a palinak ah Pathian hin vancungmi a sersiam hi hnaṭuan bawmtu a ṭul ruangah a si pei maw? A si lo. Pathian hi hnaṭuan bawm a ṭul lo. Asinain Pathian in vancungmi hi a hna ṭuan dingah a tuah hrimmi, a hril hrimmi, a sersiam hrimmi sawn an si. Hnaṭuan ding a tam tuk ih a daih lo ih bawmtu ding ih a hmanmi si loin Pathian cu bawm ṭul lo, ziangkim ti thei, a cak Pathian, ziang hmuahhmuah ti thei a si. Asinain a ropit zia, a sunlawi zia, a maksak zia, a hnaṭuan ropi pawl ṭuan, cumi pawl ṭuan ding ih Pathian in vancungmi pawl a sersiam hrimmi a hmanrua men an si. Cumi cun ziangtile Pathian kha ziangtluk Pathian ropi ti kha a langter si. Tuihsin a panganak ah zumtu pawl in kiltu vancungmi kan nei maw? Zumtu pawl in kiltu vancungmi kan nei maw? Bible kan run siar thlang ding. Kiltu vancungmi an um ti hi a fiang. Part 2 nak kan rung lut zik thlang ding ih Matthai bung 18 cang 10nak sungah kan zoh ding ih, "Hi bangtuk nauhakte nan zomtaih lonak dingah ralring uh, fiangtein ka lo sim, anmah kilvengtu vancungmi pawl cu vancung ih ka Pa ih hmaiah an um ringring a si," a ti. Anmah kilvengtu a ti. Cumi a sullam cu nauhak pakhat cio hi kiltu vancungmi tattat an nei thluh tinak si. Dear angel ti si. An vancungmi ti si. Cun naute hi a mak ngaingai ho kho. Pathian ih vancungmi hin special takin kiltu a nei. Pahnih maw an si ding, pathum maw an si ding, fiang ciah cu um lo. Asinain anmah le kiltu vancungmi an nei. Curuangah thi ding ih Pathian ih naute lai si, thi ding ih a remruah ciami a si ceng lo ahcun naute hi maw an thi meimei thei lo ho kho. Thi ding ih ruah si lo ahcun maw? Accident sang taktak tla tla 2017 ah US ihsin hi kan nute sungkhat ṭawn khuai rung tlawng ih Genting Highland ah kan fehpi. Sunway ummi kan nau le thawn an nau kha khanah kum ziah si ka thei lo, tlanter to thei hrawng si. Khami Skyway kan kai ziang saw kha Tuluk Pathian vek maw, Japan biakinn vek saw inn sang reprep um, cule kan dungbaite sianri tla sermon relmi kha, thah awknak rura khami zuk pawl hmai ah khan dapung kan zaih rero. An zaih rero ih nu le hmuahhmuah kha dapung zaih kan aa thluh cu kei cu. Naha kan zoh phah kha tlan hlah maw, na um aw ti rak duh ve lo cun rak tlan ve. Tawkfang in phang in tla thawm kan thei. An vun zoh cu, cui Sunway um kan naute fapate si. A hnuai khai milem tumpi hmai dapung zaihnak hmun rawn denden kha khami tiang a vung tla. A san dan cu ka thin van ah kai zual zo. Thih lo ahcun mak viau ding tiah ka thinlung tein ka ruat rero. A tla ring tuk, mipi au thawm a nasa tuk. Ṭhia le khur phah cun ṭum hman kha ṭum hlohlo thei lo, step te si cu maw, fate ngaingai si, ti pawng ih fate si. A cumi anih kha a rak ṭum kha a rak tlai diving kha ti khan lei car ah pawng ti lo ring va tla si. Kan vun zoh ih, tuihsun cu va fuh lo ve, ka thinlung cun thu tampi ruat man. Asinain a rung ṭap. A rung ṭap thei cu ka lungawi dan cu, phurrit hmuahhmuah ih a reh thluh. A ṭap kha cun thi lo ti kha fiang zo cu. Asinain kan thin nuam lo ih, nu le pa khal an thin nuam lo ih, kan puai cu piat sizung ah sikhan ah hruai in, X-ray tla zei in, piatan ah um pang pei maw, pakhatkhat sizung te luh ṭul ke maw, a sunglam te ṭhi pang ke maw tiin kan tlung cih hngal. An tlung cih, a nu le pa in sizung ah an hei hruai ih sikhan ah thuhla an sim ih an check ih X-ray tla an la, tangka tampi cem in cun zianghman piatan ah um lo, a zianghman rak poi lo. Kha cancan ih tla ih zianghman poi lo cu vancungmi in a rak kil tinak si. Amai vancungmi in ṭuanvo rak la si. Tiah mi tangṭhat um seh, nauhak hi kiltu an nei ho kho. Nu le pa pawl tla kan kil nan Pathian in kilpi, Pathian vancungmi in kilpi ruangah khaw. Cu lo sehla nauhak hi aw, kil har zet si. An rak vak ve, an rak cang ve, nu le pa le rak busy ve. Cunah hinah Bible sung kan hmuhmi cu anmah kiltu vancungmi ti si. Cule Tirhthlah 12 cang 13, 15nak Peter kha nauhak lawng si lo, upa khal in mah le kiltu vancungmi kan nei si. Cumi ah Peter kha thawng a tlahnak sin a ra suak ih John Mark nu ih inn ah dungthluntu pawl, zumtu pawl minung tampi in thla an rak cam. Cumi ah khan sangka a va king ih nunau nute si, sangka ong lo in a va zoh ih Peter hmu ih a lungawi tuk ih ong lo in a kir sal ih va sim, Rhoda timi nute. Peter ka hmu ho khaw ti thlacam pawl an zum la a cang thei lo ding. A si, a lengah ding, a cang thei lo ding tiin el thotho 12 cang 13 in 15 tiang an siar si le khanah ka run siar lo lo ding. Peter cun a leng ihsin sangka a vun king ih Rhoda timi hnen-um nu cu sangka ong dingin a ra. Peter ih aw a si ti a theih tikah a lung a awi tuk ih sangka ong loin inn lengah Peter a ding a si tiah a au. Annih in, "Na aa maw si?" tiah an ti. Sikhalsehla a si ngaingai so khaw a ti ringring ruangah a vancungmi a si pei cu an ti thotho ti si. Ruangah a vancungmi, Peter ih vancungmi a si ngaingai cu maw kha vancungmi tla an ra hruai kha. Cumi a vancungmi dang menmen si lem loin amai Peter ih vancungmi hleice kha Pathian ṭuanvo pe ding ti kha cu a vung lang bang. Upa khal hi Pathian vancungmi kiltu in pe cio kan nei cio si. Ok. Curuangah naute, upa, thleidan um loin kiltu vancungmi kan nei cio ho kha aw. Na vancungmi um ih ka vancungmi um si. Lo kiltu um ih in kiltu um ve si. Pasarihnak ah kiltu vancungmi nei cingin ziang ruangah so kan parih thil ṭha lo a ra thlen thei thotho? Himi hi ka tawzawng kan rel si le, voi tam tak cu Pathian in harsatnak kan tonmi hi hai kiangsak in tum lo. Khai harsatnak sungah Daniel ih rualpi pathum pawl meisa sungih an paih ih Pathian ih meipi sungih a umpi kang riai lo ih an um vekin zumtu kan zumnak ah thlarau lamah kan pitlin ih kan ṭhan ih kan cak theinak dingah Pathian in voi tampi harsatnak in tongtir hrim ṭheu si. Asinain hai harsatnak ah kha kanmah lawng in umpi, in umtir lo ih amah in in um cilh ve si. Tiah min thangṭhat um seh. Curuangah vancungmi nei cingin, vancungmi kiltu nei cingin harsatnak, piahtana, buaibainak kan ton caan a um thotho. Cumi cun Pathian in harsatnak lak ihsin zirtir in duh. Curuangah James bung 1 cang 2 cang 4 sungah harsatnak kan tuar thawi pehpar in James in hitin rak ngan, "U le nau pawl, nan hnenah hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei kan si tiah ruat aw uh. Ziangahtile nan zumnak in cubangtuk hniksak harsatnak nan neih tikah tuar theinak a ra ti nan thei. Tlaksamnak zianghman um loin a famkim le pitlingmi nan si theinak dingah a net tiang a tuar ṭheutu si dingah zuam uh," a ti. James cun amai san lai zumtu hmun dangdang um ih a darh awmi, ti duhdahnak harsatnak a phunphun ruangih hmun khat khal ih khawm thei lo ih, um khawm thei lo ih a ṭek darh awmi pawl hnenah ca kuat tikah harsatnak a phunphun, ti duhdahnak nan ton, nan tuar tikah nan lungawi sawn uh. Cumi cun thinsaunak, tuar theinak, pacannak, pitlinnak ah a lo thlen a si, a ti. Curuangah Pathian in kan pitlin in duhsak ih ruangah naute vekin pacang lo tuk, nuh tuk kan ti ke Kawl ṭong in, cian khan lo tuk ih kan um ringring ding hi Pathian in a duh lo. Curuangah voi tam tak cu a cian kan khannak dingah, kan pitlinnak dingah, kan pacannak dingah, kan tum a ruh theinak dingah Pathian in kiltu vancungmi nei cingin harsatnak hi in tontir ṭheu si. Le tuizan ah a part 2-nak netabiknak ka sim tum bikmi sungah ka lut thlang ding ih, vancungmi kiltu kan nei ih, kan suah ihsin pakhatnak ah sia le ṭha kan theih hlan karlak hi piangthar siseh, piangthar lo siseh, zumtu seh, zumlotu fa khal Pathian vancungmi in bangran in kiltu kan nei. Pathian vancungmi in in kil. Minung hmuahhmuah biaknak zate, Zumtu, zumlotu an fate zate an suah ihsin sia le ṭha an thleidan thiam hlan sung tiang karlak hi Pathian in kiltu vancungmi in pe cio, in kilkhawi. Mitui ka rel zo vekin nausen ih thi ding le khavek Pathian ih a ruah khuakhanmi pawl kha cu thuhran va sisehla, a tlangpi thu in naute zate hmuahhmuah sia le ṭha an theih, an thleidan thiam hlan tiang hi Pathian in kiltu vancungmi in pe. Matthai 18 cang 10nak kha a bung cang si ding. Cun sia le ṭha kan theih ihsin kan pianthar hlan karlak a um lala. Cumi ah teh kiltu vancungmi kan nei maw? Kan nei. Zumtu, zumlotu, zumtu ka ti tikah Khristian, zumlotu ka ti tikah Khristian si lomi pawl kha. Cumi pawl khal zaten kiltu kan nei ih, amah lawngte himi ahcun an hnaṭuan dan cu a dang si. Pathian ngaihsak loin, Pathian thu sungah um loin, sia le ṭha thleidannak kan neih ihsin kan lung a fim, kan rung upat kan ti ke cu, kan pitlin ihsi in Pathian lam hoi lo ih sual ih kan nung ih Pathian ngaihsak lo ih kan tisa duhnak, cak hiarnak le leitlun khawvel kan cen ih dawngdah zet, sokphak zet ih kan nun ve tein khai kanmah in kiltu vancungmi khan naite in in thlun ngam nawn lo ih hlapi in in thlun. In tlansan lo nain dung in sipsan ih hla ral in in zoh. Oi, a va poi ve. Ka kilmi nu, ka kilmi pa cu Pathian lam pan a tum ual lo. Pathian ngaihsak a tum ual lo. Leitlun nomnak ah a feh si. Satan lamzin a zawh sisi tiah riahsia in in thlir ih ral thlir in in thlir si. Poi ngaingai. Harsatnak kan ton khalah a cang ding zat in a cang thei lo. Ziangahtile zo Pathian ta kan si hrih lo tikah Satan a rak hrawlh aw ve thlang. Satan a rak cangvai ve thlang. Amah lawngte kan thinlung kan thleng ih kan sual kan sir ih Pathian thuthang ṭha kan thei ih kan ngai ih kan pianthar ih Pathian fate kan si ih Efesa bung 1 cang 13nak vekin cuih rundamnak thuthang ṭha cu nan ngai ih nan zum, nan thei ih nan zum le ve tein Pathian ta nan sinak Thlarau Thianghlim ih tacik khenmi nan si ti vekin Pathian thuthang ṭha kan ngai, kan thei, kan zum ih kan cohlan ve tein Pathian fate kan si ve tein vancungah kanmah kiltu vancungmi lungawi aipuang in an rak um a si. Cumi cu Luk bung 15 cang 10nak ah kan hmu. Kanmah in kiltu vancungmi kha Pathian fa kan si ve tein kan pianthar ve te hi an lungawi tuk hi an khir an zuang si. Luk bung 15 cang 10nak ka rak siar ding, cumi thawi pehpar aw in cuti vek thotho in ka lo sim. Misual pakhat a sir awtu parah Pathian ih vancungmi pawl hmaiah lungawinak a um a si, a ti. Hinah version dangdang kan siar si le lungawinak nasa tak a um a si, a ti. Nangmah le keimah kan sual kan sir ih Pathian kan pan ih rundamnak kan co ih Pathian kehram ih kan tluk lut ih Bawipa i run aw, na fa ka si, ka nunnak ka lo pe, i rundamtu ah ka lo cohlang a si, ti ih kan nunnak kan pek ih Pathian damsung thlun ding ih kan pum kan ap ve tein vancungmi hi an lungawi tuk. A hleice in kanmah in kiltu vancungmi hi van Pathian hmaiah lungawi aipuang in an um a si. Cucun Pathian ta kan si, thisen ih leimi kan si, Thlarau Thianghlim ih hminsinmi kan si ih kan parah hin Satan in a duhduh in hna a ṭuan thei lo ho khaw zumtu. Pathian ih thisen ih hminsinmi kan si, Pathian ih tacik khenmi kan si, Pathian ih leimi kan si, kan vancungmi in kiltu in a maitan in in neih thlang si. Duhduh Satan le a ho pawl, khawsia khuavang ramhuai pawl, thlarau sual pawl in in hnaihnok thei lo dingin Pathian ih vancungmi pawl in a ta a simi kanmah in kiltu pawl in hleice takin in kil in kulh si. Cucu Khristian thuanthu tam tak Bible ah, Bible lengah siar ding le hmuh ding tampi um si. Tuizan ah caan a sau tuk ding ka run sim man nawn lo ding. Missionary pakhat rong a bawlnak ah tui ka study mi sungah tam tak lakah pakhat ka run rel ding ih, cumi cu an nupa tein missionary an si. Island pakhat, cun pakhat ah cun an um. Cutawk hmun ih a ummi pawl kha an sual tuk, an sual tuk ih, cule anmah lakah uktu hruaitu tla an nei. Cutikah khatawk ih Thuthang ṭha sim ding ih a rami missionary minung pahnih kha an hmu thei lo ih meeting nak an nei ih tuizan, cumi, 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 thaizan cuvek zan ah ni an suai, cumi zan ah kan that ding ti kha thusungphiannak an tuah. Cule thu tifam cu an lak ihsin ziangtin si maw, thah an tum thu kha missionary minung pahnih nupa te hnathei ah a rak thleng lala. Tlan khal an tum cuang lo, tlan ngaihnak khal um nawn lo ih cuih an thah ding zan ahcun an nupa tein it khal i that thei loin inn tlun sawng tatu an kai ih kut kai aw in thla an cam. Thla an cam ih anmah cu zanvar thlacam an tum cu si ke cu thla an cam, cam, cam ih an i that. An rung ṭhang ih an mit an vung ming ih khua mun tang cu ni rak suak lellel zo. Ei, hiti so kan nun lai an tin mangbang. An vung ṭum in vun zoh ih anmah that tumtu pawl kha zohman an um nawn lo. Cutin a va mak ve aw, ziangti thu sawn ti, tiin, a san khal an thei thiam lo. Cutin an missionary ṭuan posting a cem khan an hmun dang ah an tlan, an tlung. Neta khami anmah that tumtu lak ihsi minung pakhat thawn an tong aw ngai ih cumi pa in a sim. An ton awk sal te, ziangah so khami zan in that tum si khaw, ziangah so in that sal lo, tiah a sut tikah, an sut tikah cumi pa in, nanmah nupa that ding ih kan rat tikah nan umnak inn hi hnipuan rang, puan rang zirzir sin a hruhmi minung tam tuk in an kulh si, ralthuam tla an king. Cumi kan hmuh tikah hin a ṭin kan ṭi, kan khurik, kan tlan hlo thluh si, a ti. Annih cun an hmu cuang lo. Asinain anmah tuahmawh tumtu pawl in an hmu si cu. Curuangah Pathian fate hi Pathian thisen ih lei zomi, kumkhua nunnak a neitu Pathian fate a simi pawl hi duhduh in mi khal in in tuahmawh thei lo, Satan khal in in tuahmawh thei lo, Pathian thisen ih hminsinmi, thisen manmi kan si ih Pathian Thlarau Thianghlim ih umpimi kan si ih Pathian ih vancungmi kiltu kan nei si. Tuah zin nan feh tek ruat lai, accident ding rori nan luat caan tla tampi um ding ho khaw. Kei hman in hnawt vurvo caan um si, fiu, rengam lo ka thin van kai zual zo. Hi zat te sila cu ka cem ding, Malaysia ka ton caan um hnuai ni si. Tuah neta tla zingkah ni tla hi ka ralring leh lutuk ih zoh rero. Mi in feh khal le khun kir zik cuaco. Tuyan Pa Khuasan Mang thaw dah kan pah aw nge nge. Mi puai ka ralring leh lutuk ih. Asinain ka fengmi cu Pathian ih vancungmi in voi tam tak hi mi puai kan khalah in hum ho khaw. Mawtaw kan to khalah in hum ho khaw. Kan vahnak ah ka ralring thiam ruangah ti hlah aw. Kiltu vancungmi kan nei ruangah kan him si. Malaysia nitin mawtaw accident hi a tam ngaingai ho khaw. Tarinsa zo awla nitin deuh thawi bike accident, mawtaw accident um. Mawtaw ka mawng lo pi ti hlah, zin ka pi ding khal mawtaw ih pah min um thotho, bike pah min um thotho. Kan him hi Pathian vancungmi kiltu kan nei ruangah a si. Harsatnak kan tong kan tuar si hmanah kan pitling kan ṭhanlennak dingah Pathian in duhmi neih ruangah in tontir men a si ti kha kan thei kei uh. Cule Pathian fate kan si ti in thei in vancungmi a lungawi tuk ih in umpi, hlapi in in thlun nawn lo, naihten in thlun. Cubakah kan thih ni a thlen tikah kan pianthar ihsin kan thih ni tiang hi ṭuanvo an la a si. Kan sentet lai ahcun piang zumtu zumlotu zaten sia le ṭha theih hlan tiang vancungmi in ṭuanvo an la. Sia le ṭha an theih pitlin ihsin pianthar karlak ih kan nundan ih zirin Pathian lam kan pan asile in naih, Pathian thu ah um lo ih sual ih kan nun sile dung in sipsan, sinain hla ral in zoh, Pathian ah kir sal pei maw ti kha in zoh ringring. Pathian ih kan kir vete an lungawi tuk, vancung ah lungawinak nasa tak a um. Cun thihlohnak zumtu kan ton kan tuar tikah cuih kanmah in kiltu vancungmi hin kan thlarau siseh, kan ruak thuhla siseh, ṭuanvo a la a si. Satan hi mak ngaingai ho khaw aw. Minung an thih tikah Satan in an thlarau le an ruak hi tham a rak tum ringring a si. Bible sungin kan hmuhmi cu Jude cang 9nak kan siar ding ih, Moses ih ruak zo in a co ding tiah Satan thawn Michael thu an el awk tikah nautatnak ṭongkam thawn Satan cu a camriam ngam lo. Bawipa in a lo kawk, tiah a ti men a si, a ti. Moses ih ruang, Moses ih ruak hman kha Satan in lak a tum a si. Asinain Satan ih a lak thei lo dingin kiltu Michael timi kha um. Cuih Michael cun Satan kha awka sia in a be ngam lo hokhaw. Satan ih huham a nei ve tuk, thil a ti thei ve tuk. Asinain Satan a ṭong ngam lonak san bik cu Moses kha zo ta hman a si lo, Pathian ta a si. Satan in a parah thuneihnak a nei lo, Satan in a long thei lo. Pathian ta, Pathian ih hminsinmi, Pathian ih umpitmi a si ruangah Michael in Pathian in a lo kawk hokhaw, a ti. Cutikah Satan a cang ngam nawn lo. Ruangah zumtu kan thih ni caan a thleng leh ding. Hi ni khatah kan thi ding, a thi zo tla an um. Cumi tikah hin kan thlarau le kan ruak, kan ruang thuhla khalah hin Satan a cangvai ngam lo ding. Satan a ra ding. Tahṭhimnak ah zumtu pakhat a thi ding. A thih ve tein vik Satan khal a thleng. Kiltu vancungmi kha cu rak um cia. Satan in lak a tum tikah kiltu vancungmi in, "Het! Pathian in lo kawk ding hokhaw." Hmin vun sal cu kaih lo deuh ih thih lampang hmin sal cu. Hi a thimi hi zumtu nu, zumtu pa hi Jesuh Khrih thisen in lei zomi si. Pathian ta si. Pathian Thlarau Thianghlim ih umpitmi si. Nang in a ruak ah siseh, a thlarau ah siseh, covo zianghman na nei lo hokhaw. Pathian ta si, khui keimah ka la ding, a ti ding. Satan a ṭong ngam nawn lo si. Thupuan 12 sungah kan zoh si le, Khrih thisen ih ruangah Satan cu a kaa cip si ti. Satan ka aa ngam lo ko ih tuahtu hi Pathian fa kan sinak, Khrih thisen in leimi kan sinak pakhat lawnglawng si. Milian kan sinak, mifim sungkua kan sinak, inn le lo ṭha kan neihnak hi Satan in zianghman ah a siar lo. Asinain Pathian fa kan si, thisen in leimi kan sinak hi kan thih hnu khalah kan ruang parah siseh, kan thlarau parah siseh, thu a nei ngam lo. Curuangah vancungmi cun vanah Pathian ṭaangnem sungah a cawi ih a kaipi ding si. Cumi cu Baibal sungah kan zoh ding, a thlam Jesuh Khrih in rak simmi um, zumtu a thih tikah hitivek a parah thleng dingmi si. Luk 16:22nak ah, mifarah pa cu a thi ih vancung ih rawl einak puai ah Abraham kiang ih to dingah vancungmi pawl in an fehpi. Milian pa cu a thi ve ih an phum. Milian pa cu a thi ih hruaitu a nei nawn lo, an phum si. A thlarau cu Satan in cu a la zo si. Curuangah zumtu kan thih ni a ra thlen tik khalah kan taksa, kan ruang thuhla siseh, kan thlarau thuhla siseh, zianghman phan ding um lo. Kiltu vancungmi in ṭuanvo a la ih Pathian hnenah him tein in thlenpi. Curuangah si kei ka zum lo, zumtu thi thlarau lar aw ti vek tla ka zum lo lawlaw. Ziangahtile khai thlarau lar awmi pawl, cumi pawl hi Pathian ih vancungmi an si lo rengreng. An thlarau lar man lo vanah, thih le ve tein direct vanah thleng si. An ruang khal hi Satan in a tham ngam lo si. Zumtu thi, zumtu ruang, zumtu ruak hi Satan khal hi a tham ngam lo si. Kan ruang par tiang Pathian in kiltu a ret thluh. Zum lotu lawngte cu Satan kutsuang um duh tawkin kiltu vancungmi in hla ral in a zoh men, a va poi ve ti theimi ka nei lo. Anih a duh hrilnak in Pathian a hril ual lo, Pathian fa si ual lo, Satan ta si ruangah tiin kiltu vancungmi khal riahsia zetin a zoh men ding si. Mah lawngte Pathian fate kan si cun kan thih ni khalah Pathian Thlarau Thianghlim in in umpi, kiltu vancungmi khal in ralṭha zetin kan ruang par ah siseh, kan thlarau ah siseh, ṭuanvo in la thei si. Curuangah tuizan ah a netabiknak le sawmnak ka run nei duhmi cu nangmah a lo kiltu vancungmi hi rundamnak na ngah tikah a lungawi si khawh. Rundamnak te na co zo maw? Cun ni khatkhat ah kan thi leh ding si khawh. Na ruang parah siseh, na thlarau parah Satan ih a run cuh tikah nangmah lo kiltu vancungmi hin ṭong ngam loin maw um ding? Pathian fate na si ahcun Satan kha ṭong ngam loin um ding si. Satan fate na si, piantharnak na co lo si ahcun a lo kiltu vancungmi hi riahsia zetin a um ding si. Tuizan ah kan zaten kiltu vancungmi kan nei, kan suah ihsin kan sia le ṭha theih hlan tiang, sia le ṭha kan theih ihsin kan pianthar hlan tiang khalah in kil. Pathian thu kan um lo si le hla deuh in in thlun. Pathian thu kan um ih kan pianthar vete an lungawi tuk, vancungah lungawinak nasa tak um. Pathian fate kan si in kan thih tiang hi kiltu vancungmi hleice takin in kil. Cumi cun kan thlarau par khalah thu a nei. Satan a cang ngam lo, ṭuanvo in la si. Lei par hrimhrim khalah Pathian fate kan si cun Pathian in in kil, in umpi, ṭih le thlaphan ding um lo lawlaw si. Kan par ih harsatnak thlengmi pawl hi Pathian in kan ṭhatnak ding, kan pitlinnak ding, kan pacannak ding ih a sian ruangah a thlengmi si. Pathian ih a sian si ahcun thil sia si thei lo. Kan zaten kiltu vancungmi kan nei ti thei in kan nundan khalah ralring uh si. Pianthar hnuah daithlang ih kan nung asile kan kiltu vancungmi hi Pathian hmaiah a hmai hngal lo ding si. Ziatin so na kilmi Ezra Thawng khiti um a ti ding, keimah kiltu vancungmi cu Pathian hmaiah a hmai hngal lo ding si. Kan pianthar hnu khalah kan nundan kan ralring kei uh. Kiltu vancungmi kan nei, thimlak khalah in umpi, khuitawk hmun khalah in umpi, kan fehnak ih kipah in umpi, netabiknak ah Sam 91 cang 9 in cang 11nak, a netabiknak a rak siar pei. Pathian fate, Pathian rundamnak a cotu kan zate Pathian ih vancungmi in in kilhimnak. Sam 91 cang 9 in 11 tiang rak siar ning. Bawipa cu a lo ṭantu ah na tuah ih Cungnungbik cu a lo humtu ih na hman ruangah siatsuahnak zianghman na tong lo ding. Na inn kiangah thisen luannak a thleng lo ding. Na fehnak hmun kip ih a lo humtu dingah le a lo kilvengtu dingah Pathian in a vancungmi pawl a ret ding. Pathian Bawipa cu a lo ṭantu ah le Cungnungbik cu a lo humtu ih na hman ruangah, cumi cu piantharnak a relnak si, rundamnak a relnak si. Pathian na conak, na letkhannak, na nun na lak luh ih ruangah Pathian in na fehnak tintian ah a lo humtu dingah a vancungmi ret si. Kiltu vancungmi kan nei. Kan hmu lo nain kiltu kan nei si. Kan hmuh teng, kan hmuh lo ruangah um lo tinak si lo ho khaw. Mit ih kan hmuh lomi um tampi um ho khaw. Tuzan ah na to na kaileng na hmu maw? Hmu lo. A um lo tinak si maw? Si lo. Kaileng nei lo zohman kan um lo pi tuzan ah. Pumpi nei lo te kan um maw? Um lo, pumpi kan nei thluh. Asinain na hmu maw? Hmu lo. Na hmuh lo ruangah um lo tinak si lo. Cuvekin kiltu vancungmi hi Baibal in kan nei tiin sim. Na hmu thei lo nain a um si. Cumi cu Pathian thu ih na nun vivo tikah, Pathian thu ih ke na kar vivo tikah a cangvaihnak kha na hmu vivo ding si. Kiltu vancungmi kan nei. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Lungawi.